Үтекінінің күндік әрәтшілер бет. Қасыры біл әқсін тақсыр кел олар сәргейік бері бетін сағалы бет. Саната бет беге ағас эфир гүләлі бет. Түрдің үкке отутағыз тұғын сәттен өмерге әриен санағытын үллестін. Үлінжіттарға итылақ болақытына бағалысты әриен кәлеқытын сөп. Оттың береге күттің бағалақтыр беге ме үйелі көті көрсі бет. Ажынкидзу ұлысы түрдің ағыз нөмерігер, НВК саға жетігер, медиа центр редакциятығыр кәлен білсе қытын сөп. Бүгін беге бері бетігер сүрді ғырақ дойдуттан, ұсияны күрдік ұлуғыттан, анан менен аяннан кілбіт үлжетар бұтын күтті, білсеқ біт, көрсеқ біт, тоң балық кеғе дұробетігер туқ туғалағын туғынан істеқ біт. Онына бұ таба сөреғайттен бір күнді үшіге бағай білудені астық біт. Етенне селенеқ негелегеттен күбейі, үрі ансамбылын тұлғаратшыларын күтті, күттәтшыларын күтті сәргейін білсек біт. Күбейі үрі ансамбылын толырғытығар, Иван Сосалиатин тылларығар, Степан Колесов мелодиятығар, иелерден үріні хетті бет. Мақтал болдың еқі. Бұл ансамбыл салаятшыта Альбина Гусимовна Аммосова,
Үтөкүн болун эхе. Мен баллана күндүк жүрөчүлөр бир тиекпин багарабын. Беги быйыл саз сага театры. Бу курдук ырак улууска усиянага гастролга тиеге жыбып. Тула котунун жүргүн нары хок спектаклдеринен онун бу силенде кахүлде ухунук аяндан түннери тиемит үс күн коммуппут. Онун бир артист бүтүрөбү күндүгө көрсүйүм арбуп спектакль кенеттен онун жобу ровно ансамбллар келендер ылабыттара. Дәхтеп бигене нахачуды көрсө биттере. Жоно нахачуды ханы бит бир артистер. Онан же Альбина Гусимовна багалыста кепсәңен сагалан кебес же ансамблын туһунан кахан телеле бит кетин. Онна же бу билген үтөкенде күннөр үннөлөр хеха ха усуяна күннөрү була туралдар. Бир хаңетен сагалатылар. Бүгүн эме болар боллактар ди. Аха жоно барыттын же хеге чей байтык бу күндүк элчилер битеге сырдык катын багарабын. Мен онна күндүк элчилер төдөн 2-14-39 номерге эрген келек катын сеп. Баабыз. Үтөкүннөн күндү күй экраны көрөтчүлөр. Республика баролук доктору. Табу хүрдө жетерендер боло туралар. Усияны улугун төрөтөм та 15 жылда өргөйдө берилер юбилея. Анан буга бары усияныттан селисте мутукта жондору. Усыянага олоктурун ана бут үлели хүрдө өр жылдарга олор бут. Жондор буту бар буга барыптыр. Ити истең ягарда болоктун көбөй ансамбл атыттан. Жондук. Себонду бөтөгөнүнөн тоганамыт беге сүрдө улаган дириң мактал бытын тирерди аппытын баарабыт. Батчарак сирге келер битигер үбүлөн көмөлөспүт сүйрөн көтөн көмөлөспүт олоктоо жагалтабыт баһылыгын эбеһенен толорочу Николаева Наталья Прокопьевнага. Сеп Альбина Гусимовна билген бияка телефон келле баһалыста истебит. Алло. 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 Дарабаларым. Дарабаларым. Бу Сеп-сеп саңар. Дарабыларым. Дарабыларым. Ирак сеттен тиләннәктән келбит кирешен кыргыттар бун менен сетте онагы онсуллакка үлерәбит ки гормай луһуттан ердеки горавына эгәтебин киетерин. Бүгүн яка эскә булбар кине булбардан келбиге дине генеренедин. Онна үлагатыян ханнас кытыган сетихини тиләннәктәрин бараксаттарга бука барыгытыгар. Жолу соргуну дарбабыянны кыргыттар субурдук активнай кытын өскө күйүрдәңет нәһлек кытын өрө тута нийин улуускут сайдарыгар көме болум диен алгысбын тиердебин мен аттан эмне кыттан акан ылла накан кеитини элдактип тогулабыт кийибин эй жанаачуй мактан болдуңчүгей катати эриен келледи сеп жереке кепсетибитин салгыбыкка сеп биги ансамблбыт бастан 2-10 жылла күнүгер бастыгы кардыытын оңорбута олгонан баран жиңняхти же ансамбл быгынын биги көрөчүге таксыбыпыт 2-11 жыл эме күнүгер көрөчү жүйлүгер ол эн ровно жылоп курду 5 жылбытын толлубут Анта бу таңаскы сапкыт наха кырыгы байды. Ханна бу тектерегет ту, бегет истенегет ту, холобара. Та таңас бутыр болан сүнүнүн бияга ансамбл бутыр Ульяна Васильевна Кычкина. Кини бие каламны тутак кийип болот. Се. Модельер бут тагына костюмер бут бар тагына бар кини нене кини бухар кини моделин оңорор толкуйдур. Бухар бети тигер аны коттун атыттар эме күйүскеме болоннан тигеннер. Анын ите көмөлөр жандар бутугар тигерге көмөлөспүт жандар бутуга сүрдө алакан мактал бутун тиреди деп эми сеп анык онун баллагына тансаамай билен турар 5 жыл болбоп баллагына умдулдуба төгөндөрдөк боллак эти холобура нелектерге жан ыргытын ылдан концерттерге эң кыттар боллак эти кыттабыт отун билерин кодо кото эргети суолис бапурона үдө ыракан аха ол эн олгана менен түгөн көхүннөр эре биги ити ыытылар араас терехиндерге даганы конкурстарга даганы барасатыйбы сылжабыт оннатын колобура онтун те сүрүн өттүн этер боллак бытына аха каачын эхилиегер ити боллагына ити туакка экологическая фестивальга депутатскайга инне богатство нашего края демет номинацияга тексебиппит та ити боллагына саас быйыл саас барыга жыбыппыт региональный конкурс мелодия арктики деңе итинне мен номинацияны ылан келбиппит ырыа ологаргыга диет Ита картыскага бүтүн ансамблынан да болуп атарбыт квартет быгытынан тиеммит
Art Express Adria Балатон Адриатика ден международный фестиваль гыттан келбеппит. Та Венгрияга, оны Хорватияга лауреаттан келбеппит. Так, ити боллан депутатскайга интернат Джиэга бара неме гастроллан келбеппит. Наха чөйді көрсі біттіре, дәлбі көр біттіре, мақтан мұттара. Ага, чай бойме. Ага, теме, ебенни, дует. Ага. Та ити беге биллилях артист пыт, мелодис, бейта кохон, суй аячы, сурячы. Та Иван Петрович Слепцов, ырыйба. Сеп-сеп. Дере бо, олох аяңгыт, кыджик олох рақ болдаға дейді. Мені бұйыл хасы жамын білбетем, оны текуляйчілерге әме санаты ықпын бағарамын жа, білектерінді бағаралары болды егене. Қайдық аяңнан кәлдігет, қолы бұра. Ухун багая ди, а янгат ја мене еге сангатен истиакнен на хабагара ребитер кореачилер, кефсен истиндер дилдер, вахалиста ки мехале тулла бирека. Хајде хаја на келбиктетин, аха, уху, челе. Бијел кунго бит филда уратла, олиен суолис ергадире тонгма кабу сангахалин на суол бутмасин суола, тухта на хакалин метренан калин картиен. Олкуду мәйдер үйескетті. Оның жа бұл маңдайға кәреті бұл үресінен бұл депутатскайға кәлі біт. Олы бұл қасын күнгер көтен бұл үз қонықтағы бұл долғыр қорап тұтығыр кәлініктен де біт. Олы ең сөйтдәғын өрі біт. Дейін, жуан ұр қығылар көттін бары түшуге болы сол күйіз ұқсы ол ағас болары. Оны сәді ешкілі мұттыр деністі біппет деймәнна, дұлғую бәға бәді. Ешкілі біттерігер мақтар. Оны бәға әші бәді көтіндігіт. Құттан бәға әді ұлаған таржесті өнне түмсі өкеніттен ұлаған ғала концерті күтті өппіт. Сәп, онтан құлыбыра бұл еге бесілі егер қанық мелодистары, қанық қоған нүттары құлыбыра сөбілен тұттан үлдір жібек кеті. Бұл репертуар бұл сөйнені еті олықтық үріні аятшылар, айымнеларын келдері аты бұл. Құрды бұл саметі сөбілі үрі бұл негеттігіт. Иелерден, бұл еге ұсиянаға мен өр сылларғы үлелебіті үрді өчуе таланнақ кеге. Степан Горович Колесов, кені үрретті. Аға, мақтал болдың білеген, көрсетті бетін салғығық бұд, білеген реклама атақты бұд. Кәл олар сәрге хиық беріне көрі олырағыт, көнді көрәтшілер. Білеген көпсетті бетін салғы бұд. Мен бұл көстімнер тұғынан білей бағарын көрсеп өппетті. Олеген әте тұлы бір еқпен бағарабын Ульяна Васильевнаға бағалысты. Жа бұл көстімнерге тейін ән толқыдан тағарар болынаған дей. Оны тұғы тұттағыны, тұқ материалы дөкінегені дұғы қолы бұра. Қантан фантазия келеді дейік. Ол тұқары де мен таңыстар бұтын, сөбелеген ғопсай сөбенден. Сөбелеген мед қайдақ өнг бар сырынан, қайдақ фосуан бар сырынан сөбелеген кір әтіскей соңырын барам мүтте, онты бұтын бұған таңыссақ болынан мүт, материал болынан мүтте тіге біт. Енегінен қолу бұра еге бесіл егер қас көстімден деген сайынғы көрген? Бесіл егер беге сайынғы шарасы ол рақсырге таңыстағыны фоқ болан қала. Бірі өз түәтші таңыстақ бұд. Бағам дей. Жәрі еқа телефон кәлі? Исте қайыңыр, ало? Ало? Ало, исте бейт? Ало? Ало, исте бейт? Саңарын? Ало, өте күнінен. Өте күнінен. Бігі бейті бұрыстар бұд. Құбасты болып, бір үшті болып бұд. Бұл ұлпа еріктен қалғызіне қақтар дегергеттірдің р Takže kde jsem byl? Tedy jsem na kolemě nějak na loch vydělil, když jsem byl. Takže. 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 Жа мақтал болын, ұнтан білген қоту тұйды жоны жа қоғуын дейін көнжік мәнеға пәттер.
мен даганы тегес ул гаджамын хәлбәгә бүтүм хүддә хыракан улакта кутылгына бер ханагата каһанда ту хәлбәте бик кит хүддә хасчиттар гыт нәһә манлатын бихне көсү бик кит аны хүддәгән мактана бит арагы бары урагу тистен әгәт астыгыт уханар җон үгүстер боллага дихе аның җибу депутатка улактага нарут мастера Маргарита Аммосова үлелерин туһунан билеген бу сюжетка кергән Усиана Лугун депутатский бегулин улыхтоғы Маргарита Григорьевна Амосова истеннен народ мастера. Кені керевлелерін Усиана Лугун улыхтоғы құрутын керақсеті бігірей көрілдер. Мен қату дайды улыхтоғын бігілдінен түрт. Нелерін ақны елегіттен түрт тәқпін Усиана Руйона. Ағам түрт Усиана Уяндеттен түрт тәқ әбен. Ем аймақтара авиттен түрт тәқ. Оғынан бар нелерін ақ үскәбит улап бүтүрәбит. Аны мен хиләннәк үрәк үддүтүгәр. Тәрән аларан хиләннәк сколтын битәрән бу депутация гәпкәнне олар бу. Аннык ул бүтне бе усияна арыёны бар. Бин үргүмәт мәннәгәм нәгә үнәр. Фиолетово сиренево фиолетово гинду аннык нәгә. Ул он ул нүргүннәр бу түргән багайтык тахсан. Майга түрген байты тақсын өлі алалар, олейін мен хебеккелер бүн үргүңнарым, күрік түннақ болаларым, түннақ құры үрлеқпін бағарамын деп оғыруаннан әмен үргүңнарым ордым бұл тұлланырын үргүңнар, тұлы бүтін үргүңнар, оны бұл дегіндей ол үргүңін үйнер тағытты даламын олырды бұтым. Бұл ұрантыр бақты асада батаға ден соғы. Құты дөйді ұйдақтарын керет аңығын оғыру кергелерінен Маргарита Григорьевна жүйрелен оңырыр. Сақабыт серін білдер, сақа эстрадатын сұлға, нарын керек оластағы ғырғы тие ола, сақа серін кере себеккеті әсарданы тұғынан ұрытын, істен барын Маргарита Григорьевна оғыруынан оңыр бұтын мамнет кепсер. Мен бұл сардана композицияны бастан ағалағытым. Сей олын ұрғытын істен барын сарданы, білеғын кіз күрдік керегін сарданы сандары себек кедемін үрек бәр, дұғы бар, кейрен де харданын ұғыру ханам білен бір хасырды әдді тұрымын, харданын ұрғыдатым, оның ағаладым. Оңырын ағаладым, барыда үкке ұғыруаттан ағалам бұда барыда. Үкке ұғыруаттан ағалан деген ұлатындарын де барын тұс-тұс ба мүннен деген оңырын бес сарданын ұғырдым. Онтан дальше онтуун бастыгын урухун багатты. Каганда канда да көстүбөт ага бастыгын аны ген. Үйөлөктө хардана дим. Онтан бу конуутун күддүк барбуга ханы бу паяйдан эңинен орун барамын. От күйөгө огурудан барын тула бүрүйдүм. Онтан туак амма Бирак хырдык утан тугун бу ойгонун кылыгыраттым тагын утун рас утун күнө жедене отоно барытачы бу олыр аттан барта төрөн тагыстым ихи бардан ондан дальше ол хардановун калиялатым бу хакалыме тарғала калиялар кыныңар бутум жеденин утун отонун эми бу хакабыт сыра алмас тереңин жемминче ондан үлүк Қасыры, әке, 2-3 сыл болам барамын кәнеке бұл. Вообще сарданыны хембир үрақ біттім бар бұттан олыры арақсы бат. Оның сарданыны өсі тұпсыры қынам кәлін өсі атын оғыру олам барамын бұл күхілдің сарданын орды. Бәді үйінен тұр сарданыны көрәліппін, аңыда сырғаттан ұқтан орды мүтті. Оны бұл ұнтылар бұл еме тұспа ұтарғалатым, оны тұспа көлее. Оның бұл комплект 2 жеге кәтекі, бешеріне пылатшы, оғы қадағаны дейін. Усиана Лугун урантарбахтаган народ мастера Маргарита Григорьевна Амосова керага сырдыкка угуяр нарын сырдык үлелере үгүз жону үөрдө санааларын сырдата турдуннар алыптах айыр үледе алкыстаах болун диен бир дойдулактыры бага санаабытын этебит жере Келелер Сергей Берини көрөгөт, беги студия бытыгар жылжыттар аны таба сүрөгөттөн астылдан көлдөр жоктуре. Деп халас түйлү Семеновна. Өтө көнүнөн мен бүгүн эхе бу таба сүрөгөттөн салатын орун көрдүрүм. Бу сулой сулойун оңгулар салат. Бир гол бир ирак олор бу бүгүнөн сол буттаганы, аспыттаганы тиере наха керекан олин бу себеби яс улганлык тийбет албактык тийбек болан барда консерва алыгы туттабыт. Ата бу
сүрәк бит, онна бу тоқ бит, сымып бит. Сәп, сибеге, сибеге. Бу баста көз тугынан, слойынан шампиньон тугын телдей. Телдейн соломка бы гамбаран кутабы. Ага. Онтан үрдетер майонезтан баран, аны бу сүрәк битен кутабы. Ага. Әме соломканан кырбастанан. Әме соломканан кырбастанан. Әдеттен бір заманны білімнен барын. Құтам барын әме үрдетігер майонез құтаммыт сұлойын. Қас сұлой айы майонез тұттар. Қас сұлой айы маңны майонез тәне әбі. Мәді өт үші бағай болын тақсырыт. Майонез тұт, оны білі барыда консервированы ағылық болын. Туу сәңен әлбағы құтағы табап бұд, майонезтан кебе әбі. Бәдінінде сәп. Онтан бұ ұғырсуыны құта бұд. Сәп, туыстағы ұғырсу? Маринованы ұрдық болар білі, наға ағы әңім бол бұд. Олен маринованы ұрдық. Әме бұ сұлой бұтын майонезді бұд. О, жәрде ағас жеттір бігі ғастуылға ұттақ бұдын әде балыққы цаамай күнді ғалдық болыр болыға де. Оны жә арағыны кәрлі әті, әті манна тұлдыр білі самсайын ден балылар де. Аға, да шүйді қастылыр әті, лоқ бігі. Оны амтаны лоқ атай атын, білі балық сібейхей болыға де бұд. Тақ ол бұл бігі мантан тұлыған аста атақ бұны атын болар әбіде. Антақ бола сібейхей болын олық. Бұл ғысты сүрдеген соқтыр біттір әді, олық тағықтар. Таба әтін әнеме арағаны баратын астыры біткет. Таба әтіттен қолы бұр туық торды ба болады, жесті бартын асқа дағары бұд. Баратын тұттары. Баратын тұтта бұда. Бұлырғы тұтты қотыларын ар таба ағынан ағын олыр доқ бітте. Оның ке? Таба бұ тұтты білген ұстадыға тұталылар. Күл таба ден ұрыт әлбәқірдан үшеу болар еті. Әппетенген әлбәқ білген болағына ол күл таба бұд кәлбәтаға өрк бұғай болы. Төйеме оны насыл болу өлейін. Құтудай дұ жөне, наға әлеккей оны наға бұтан ғымнағыс бау жөне беккет. Налыччы бағайы ғыт, аға қолы бұры бігім анағы жөне, құға бәғы болы бұтайманар болақ бұдына. Барыта бар болуға, долгой ман дейлі. Шүйе бағайы, наға шүй ғыласығын кәлі. Оны әте салаячы кем кеші лукапсып болдыға дейді. Кені айманар даймана, о, жұмасыны кәлер дұғық дейіні кенте лукапсып. Оны барыта бар болуға, дейе қыт, айманы ман дейлі. Сәп, оны сәті тұқ ғырғышық қалды. Бұл бетегер бұл ғырғышық құтабыд. Енігінен әйге саласы ғынғытыны бігі бейді дағына қайтыр баққа сол бұтығыр олық наға жөді қеджен кәлбіп біт. Астында бұт ағай оны ғаны ғаны. Бұтты бұт, жәбі бұтығық тоқ бұты майонез бұтын құта бұт. Оны үші бәді үші тұғынан. Майонез бұт көйе қоты болды. Тұтынны бұт. Бір тоқ қаманның бүлгейді ұты бір тоқ майонез ұруыны бүттір. Салат болан барын. Сәп. Оны үтінен келгетер болақ бұдды. Оны тәте тұғынан. Тұқтақ бұды ұқырып бұдына. Әмен білі қаппыт тұқ қалер бігеға. Ульяна Васильевна, пока келгетер тұр, білеген болағанна бігеге берет бітімнаға берет бет. Жәрі, бәйін білі ұдағын кәпсәрі, жәрі. Мен болағына бұрдықтан әме бір ас көріңін кәпсепін бары бұд. Бұ бұрдығы болы бұл бұрын болы бата арағыз. Оны болағына бейгі бұл қобырдақы бұрдығы құтан барам мұд. Илі бітін арар бақы бұдәрі бұл күйам мұд. Бұл күйе бұд. Тоғы дейті бұл күйіп күратықты бұл күйіп бақы маңнекінің құттақын қомуқ болан қала бұрдық сектақ болады. Ол көрдік кәрде бұрдық дейін оңырын тары бұд бұрдық. Бұл болағына кепі туғы құттақы болы туақтан ау қойу болан тақсыр. Оны болы туыстығын, арылығын, елі болағына оғылар болағына сақырдыңлар. Сасырдағы заптыраққан әнеті тұяға сөлдер жонларға, балықсыттарға, табағыттарға. Әті тұяға өлелер оққымас күлерді жонларға сасырдағы кәмгенген сүрдағы үшіге тұтай ас үйескен тақсар. Құлы бұрын. Оттан білірік, оны құттақы болағына кені қойды бат өр
бай бул көйөн кайыгын оттон кепи туакка кини түргеннек суралы те картофин ихлоп я курдук. Бу оргуй бутуга да? Бул оргуй бутуга. Бу биени болгондан наавдык туга ок мыгыласыла. Ол мана болгона көтөбөттө. Ого тө бар кутугону болгона мантан убага да аны колобур яңга часкага кутамарын убага сыр якын сөп очойнары да укудук болбата кем кою ас ас болла. Ота кагылы якын багада кыны эми кою гынар болла. Кутугка деп мен күндөр якка кажачылар кетиге. Ону болгона отон урукка кемге болгона таба ийин сыятын катарам барандар көрөгүнө кэдден баран мөхөчүктөн баранна иллеллер ону бу мен эми кардилерин жээлериттен мөхөчүккө уга хөлдөндөр ону ол кудугун аллачы. Ача сыята болгон уулар ача сыяла кагы болан такса. Ого ого бешүй болла. Аха. Тухала хадит. Тухала. Бу бу баллагына Тустугун, тухтур баллахына. Ансамбль балык кехидрубетер тох тухалагын тугунан бүгүн истехпит бе студия батыгар элжитти келле Анатолий Павлович Стручков аны кени көмөлөгөчте Сергей Васильевич жере холобора кажык таган атын омук жонго жонугар саха херин дойду тугар келдектерине холобора бу тоң балыгын бехет бир амсаталдар дебет да деген сөбүлүлдер аха амсаян бараннар онна аха ол курдук же холобора ураты ас быгытынан билдер ону же биха бу көрөчүлөргө сырда терен бен көрүүлөргөн чинчийлерген бу би киха кайдак жайра бит мен дина эдебинен учуталбын 10 жыл география учуталбын да бит онно ли жарын оголор кытта жактан ачып ол директорго эми бу хоту жон ахан үйрөтөн эргонимичный кулинарная эргономика ден үйрөп бит бу именно того тоң балыгы амтанттан ураты ишчи тох пользал тухалагай ден тон би үйрөтөр битинен осынан андай дудун туга биотун ихтиологтор тохтордун кулинария дөттүттөн тоң балык элбах тухат элбах онна оллана хамы главный кини своеобразный оригинальный тухалак то есть раз ас сорох амтаннаак сорох витаминнаак тухта хорох болла тотою бу болла барыта бирге в одном лице деп курдук оленичи жондор хоту жондор ичи бээлерин астыргар бутугу повседневный ас курдук хитер мына хам элбах витаминдер барлар полинасыщенный жиры омега 3 дейтин билер тохбут оны болла ана тохта минераллар молибден цинк сера барыта эти хорок астарга бирэре минерал бар хороктарга тогон мына бол барыта бирге бар ондон полный заменитель молока деп курдук үйдө да хох олурок кайын именно бу балыгы кен онна т фосфор тох эти бар билебит аны косметический эффекттак эме то есть бу тухтарга чөчөлөргө дааны кожо түтүгө тас көлүңөр эме тухалакчы себеп жер толи билеген бияка телефон келди истекеңере алло истебит алло здраво здарова здраво болорун алло хаңары осияны прямой эфирге таккан аларга алло алло истебит алло здраво здарова здраво болорун саңарын куранеттен эребин себеп осипофанатоиштенана бу келеңге тен билген пиачелрагон гана колуна бу сыскоанатои талаэттетиигелрээтит усияна лертаулкине директоре токсон а чүдү таарлаатыр эдер кеселе алаячы усияаймактартыбыт көрө күтөтбүт милитин алексей алексеевич бу анатоий павлович үйрөттү дубала казачаалмаалбаты ону хеляспитжакчыдим болду сеп жере келбекен мактал болду жере кепсеамитин салгыякары
Тан вон тан анды дуга эти бидерге курдук отут бу отут тучордон до деликатесы мира тух побута делахан журналга Men's Health онно эти биги тоңмут үс мести бубута анды ду деликатестерден бастык кинин инине баланы суп из акулих плавников он на дуриан ден фрукт бар Онно ул үш мести бубута ден мен бул буквально бага ол сиддертен келдим плавник тени специально ген келдим ген корттым суп из акулих плавник дуриан ден хетебит оннан Тенген кор лишне тенген корен лишне тех пенсин мен бростой ки амтангар бар гурманнарга атым булдун мен бростой ки етерин. Та биги тоң балык бит андый дуга хамый бастыгы деликатестен. Ден бахардын нахачы. Бараларын онуктен. Деп барабын. Эти читигунан ону топсайнан эти тоң балыгы эти бир проблема биги киребит манна бол тоң балыктен Наха элбахман панетелара тухпар олихан боллана мен бу. Сергей, бастыгын. Сергей, хаякка үлебетин сагалыкка балдык бутын кахан кирен балыкка Антолий багалысты кепси. Атон бу тоң балыкка боллана основном те үрүн балыктар. Сигавы ден чир тух бараллар. Атон бияга сами хабилир бу балык бут чир болар. Тоже так кан элбах тухтар. Тон ха тут Это туга амтана туга варты бир в одном лице. Тебе это а так любой балык яхкает. Он вала на бу балыктар вала тох карахсалдар. Озерный он речный ден. Он речный озерный ден. Нет тух тух пар. Бие на ханара речный озерный ден бар. Он озерный ден. То озерный га сами еще и озерный ден. Кине ол ахира тух тира хадах он ареал тан тух тах. Он амтана он коштар сразу. Он балык хаз бидди көл атын балыкта эту амтаннах амтаннах аны булана ол амтаннар аксыр боллаган аны витаминмит хол бар айтем бе балык ай витаминари аксалла аксар да хотон осы лахан туга аксыбат то есть 100 кг 100 отут тут бегон например килокалорий бар болар онан атын тохтар соотношениялары бар те бир болар аксыта ден ол тохкар амтаннары болгон сен атын мен би сами амтаннаганын ушияна Чирин билинебит. Ордоробут, оннатта осайнын ити бихи саамы динья биреммут тем болар. Ону гытты бир ити бастыгы биреммут ити. Усян мамана дед, онтан бу икки спит путох тем болар. Усян чира дед. Ону ити проблемага ити кирерге болар мен ише биттан. Тенден келебен ити джон билбет, хайда кыры да билбеттер, хайда балгы талаларын да билбеттер. Тон онна тоғо ырхан саналаган билбеттер. Тун схематын. Олеген болланы офсайна мен бу сахасерим октаторгар ичин ичинен ни директорлар жоннорга барамета маннык призыв курдук. Офсайна бир сайт аурук кале. Ката де. Строганина.ру де. Билеген ити тох адрес свободный турар. Тан ким саңа сагалыгы точондо ким багалах керек аха ким багалах арен уроган сен антон оксайнан республикада түттөн сүйдүмүнө внимание уроктарына да тоолуп кана тебе аметтан тогара гурма ну гурманский аме узатып болор болда кеч гурманский уратерэ бо бакка би экономический хим бир топот аме резерв тон экономический резерв потенциал болады би хам доктор чекилдер анда холбар эти рахан гана лаха ин деген жетине кайда жарараллары гана холбар тон эти основной рахан ден бу рахан байдык балыктанар доктор тоң балык любой подлёдный подлёдный лофтен болгон мусаны тер например бубуй бусылга климатпыт кугам болон нахал бах сразу же элбах па сыл тибу то климатта хар да түштө ол хем болуп көлгө жондор хатан үрүскө көлгө хатан кирбетлер коют пай кирдилер балык боллагына үр кеме уже битте на уже битан алар ол хем боллагына Тинне эридэх па техникалары да темирер, тухтыр хай уга темирер хайыр. Ондан тон минус 34 градуска уга бул кунар ден. Тухты он тыграхана энергиярхан тухты улхан ырхана үле. Бары төкөрөлөр болду. Эти ондан тон А так бу простойдык эти тухтур курдук промышленно балыктар курдук болтак. Именно подлёдный нагарахан үлеле. Ондан тон Сенага онна эбиллер чагаяга ден.
биги сахасеригер тан хами основной сетчилер биги сахасеригер болот. Мисалы те ресторандарынан токтарынан те. Элбага каханда элбахман элбах балыкны барбатаулы. Онтой теже себеги ки анраттан же күлектен келбит ки үшкендик биге кепсере. Тох уратылага би амтанлары колдобуре ди бастагы бастабыт ки. Плавник дегенде. Тон мен сен көрдөк пенаттан плавник тон хим бир бу тоң балыктан бырылды бит мин курдук. Токтатына хо. Антон дурияның болғаны, тип таға болғаны қуансыттақ. Да. Бұдан запрещено дәрі перевозки дейбі күрдік. Амалетіна тоқтына, оның егер болғаны сағыр қаймандық әттақ. Тым көрдік пыны пельмен тоқтатына оқ. Да? Пельмен қыратық маңы қыратты, сладковатый тоқтатына ақ пельмен. Ачоны тоқы баста бұттыр болды ойдық? Әттен, бір бәппен, мен, например, әлбәқ омықтырығы талтағатым ұрыт. Туристтар, тоқтар, чондарин. Олар бары тоң балық сен келбіттірі, мегетінгітті. Бары признают бұл тоң балық сен келбіттік аңды үйді самы. Демократик тілдер, демократичный астен. Тоқтаманның налево направо, острота или там сладкость. Бартығыр бір самы мүнікі демократичный астен. Он накинер білелері бұл тоң балығы болан, ол үр Энер эторох тох ас поллана килокалория элбах поллана тым. Бу ичитер. Например, тымныктан кибике гара тоңгыл берелер тоны. Или тымныга да хыр тахтарны силлер тоңгыл үтә. Тикте багае ти. Очоны ичи энергия телбах поллана ичитен тахарар. Аны поллана хорох ас поллана разовый ден. То есть силлер ичитер онын бүтер. Аяк мүтен. Бу поллана Өр береме барар. Өр перевариваясы гынар, өр өлеген болғаны. Тейтер әй тоқты келі бұлдар. Аяңна тоққа тұпталдар гар. Наға табығастақ ас болан тұқсар. Жәрі бұ Сергей күхәнелер, аны болғаны маңына ме қолыбыры сылайы күрек ғыталылар дебатта. Әме рахнайдық күхәлілер де, балығы. Қолыбыры ұсияныға қайдық күхәлілер. Тұн бұ ұсиянылар... Тұн бұ болғаны мен Арчы Сергей. Арчы тоң хогыс олеген бу. Ыксыл түрген түрген деп күрдүк. Газа түгүн. А так тоң хогыс бит. Жәре. Жәре. Дөнья нук тип басты килдерелер, оны хатыра чайдылар. Тохты Қарадық қоңна түстінде. Антон дейді, бастықы болы туғын көхілдер, бұрыға түнден, бұны еңіп түтін, саңын амтанна түлдері, ол бастықы түйер. Бұл туғыққа екке. Микрофонын чүгастып. Екке бастықы түйер, ол кәніттен ұжы үрдінен бұманның струшқалары ұралар. Тоғы деді қана болғаны, хамы амтаннағы, саңын амтаннағын болғаны маңы тоқтылдар. Аллара ұралар. Жоғына болғаны амтан Тоқтан албат, барты кәлен ехер, улатан улатан ехер, улатан ехер амтан дейді. Иңен ехер болды. Кәлен ехер. Онтын, онна бұтонғы күхен баран жөнірге маңнық берәған бі ханарды кәлбіт жөнірге, бігбет жөнірге. Омықтарда болуынлар, тоқтарда болуын кәлілі. Оны қаддақ сирин көрілір оған, тоң болды. Онны хразы жы. Бұхараған. Бұхараған, бұ Жәрі? Тұн абышына тұқ соғыс жон маңық, майғыла ауыз жондар тұн. Көрелілер басты тұғыс, қайдақ сиып бітін көрелілер, ұлтан бейді де атак. Басты хорық жон болды, харады бұ тұққа станалылар. Хөтін өреға түгер ұстан. Өреға түгер де. Әр жондар. Әр жондар дек. Бары. Өреға түгер ғамай амтанна ғолады. Өреға түгер ұрық жон ғалылы. Микрофонын түгі әдірі? Өреға түгер ғалылылар, ұрық жон. Өреға амтанна ғылақ де. Онтан оны оғы ұрттықына қыржағастар ұттан. Илігін оқсатшылар. Тоғы өреға түгер ғалылығын Онтын үйе ұстырышқыдан қағылыр деп тұқтық. Жәрі, Анатолий, Сергей, Кәлен Бихеға үлжеттабы күтігір құлақан мақтал болын, білеген реклама тұқты бұд. Okay.
Кирилл Сергеевич Бирин, Кирилл Робот, Беги студия Батагарди, Эдер Таланна, Оджиттер, Кирилл Роллер, Олкурдук, Анатолий Горохов, Вахалеста, он Эдер Сидер Рожин, Светлана Колесова, он Сосо Томской. Мақтал болын, үйтекін болын, еха, жері көпсәметін сағалды қан толы. Үшеттік оғаларғын білгеніне дәрі, көрләшілер бітіген. Бірге ұсияны бұғын таланнақ, үтчаттыра, үрі әтшілері үріғіттір кірін олар ұғыт депқа. Бұл сейдер ұржын қағашы бұғын, ұсияны бұғын қағашын әйеген таланнақ, үріғіті автор, мелодис, әлбәқ үріғіні بیلدر ولار خوری بود یه تالان نچپ بود وای بود پولر بیهگه بیهگه نتام بوری اگه خوری بود کی بود پولر سیدر لوژن سیدر تالان کویس و دیانه میه بو بیگلوس بود تن یه بداسکی بیهگه لگتن جر تالان نخ ریاچه ریهت کنیر ولار میه بیلیگن بو جمهوریکا تالان نخ ریهت تر ایلان ولار میه بیهگه میه ایلان کنیر ولار بیلدر ولار بو سوسوتون سکی دیان بیگلوس بود Usianu lakukan kahsini heligan di metal nak ria ayat cerita. Tapi kata cerita nolok cerita tak kalah lagi betul. Tapi heligan bukus tu ulah barat rush. Bulur-bulur gatan tu bihi lulus putar bihi melodister betlender. Iban Tomsky dien bihi. Cukup seta. Iban Tomsky dien way bet mih kenyeri drami dengan dien betlender. Ria yer kihelbek talan nak cender balder. Nanti heligan bu сосо томский гитарист света кольцоны билген бен продюсер дигиджин ното билген быйылгы бу саңары интерактивный конкурска кытты бүттара онотон сотору голосование салыныкта онотон бу билген бе үллий камны гиддер бремендер биттен ото күндер биттен бу усыялы күндер болуп туралар бага нашу де концерт атыт үйрөк ата открытие болду бүгүн сахат театрынын нигер атырген жарбанкада болуп турар билген 2 часттан тоң болуп Kurang ulang tahun sahaja teater agar anton jeki he bias jastan usianu lebih melajistera mana esrada reater ketulah konser ulang tahun. Wah konser jah kini kerja cuter hitigit kerjigu jangan bahalista konser kekalin mana kerja kami hak konkursi mekarin dia ngerawat. Aha sep mana basta ke jeki he kabel yakale sasuga. En kalau bera jeki bahaya tak habikin. Sarazu kiri mana ister mana kadere, ogolu kiri mana biruk ketiuk hanata kali, toko egin sosogi nata butra jere. Atau min agam atnan nata butra. Aha, anton agan kima nata butra. Agabun agata emi nata butra. Aha, bular Stalin atnan nata butra. Eh, ti barji. Aha, nahan terihin ije. Yusuf tien, sosogi. Әжір әнбейін тұсқынан боланы қарады көпсер болақына ұлабыдың түйір атты? Мен ақсыз кластан ұлабыдым, ұсқолаға жан. Бастан ансамблға ұлыр едім, онтан соғатық соліне ұлыр болбыдым. Ол ұсқолаға жан? Ұсқолаға жан. Онтан білеген бұл музыкальный колледжға, вокальный отделения үйірін әжіғын, үйіс курс. Ach, itu dia. Antum bayang mana ayahan tu kan? Nuri pakai aldeh jantan. At ayahuna. Ayahan dah. Dia hel bekerja lak polan. Eh, tam agayah pun, pakai. Aha. Antum bilik masamah hebeli rekan mana kip kereta lan bilik kan hepte. Kebetulan ni rekan. Kebetulan macam jadar ni. Jadar kuah. Betul. Aha. Hei, baca mana cik Svetlana naga tak tukar? Antum bayang tu sekarang ni kereta kapsetele, kapsere. Дякую, Балахтон, Мастетан Туран. Тамін Світлана Колісова, Осіяна Дєвтацька, Тентеритехпін. Джанома Степан Ігоріч Колісов, Людмила Трифіновна Колісова. Тердім мене хангалас вони верхаємський болар. Джанома Міл Лилерете. Агам Ригур'яр. Агам Еттінен... Уджолі бікіте чого? Ага, Ригур'яр Лилері мені. Ага, чо йді. Ені мені оғыр дәкеттен чонан Лилерланді? Мен қойы тоғысыл лауыдым, ұлған кластырға тақсам барамын, оныз класс көверін әжіні лауыдым. Онтан үрия ерім дейін оғырдақ біттен, ұрытырық кәттен үрия. Өкені ме аяғын? Аян, аян. Нәчі өте. Сөп, жәрі онына сейдарға ұлған кейбітігер, бар білер кейбітігер бағалыста тұл бері біт. Ән қылғастық бейін тұсқында ме кәпседіз? Өтегіннен мен әме ұзияны ұлығын қачыттан ғыджабын, онына түрәудім, онына лаппытым.
Онтан бұл тоғына асылтанлы үріні құрыя бұын. Онна бұл оттан самы тұтақ кейім, үрі әметтік әркінатым дәуік кейім. Анатолий Горохап, кені бар бұл оттан апыт сол бұт кәңен. Ол хүрдәң үші бәтілді хүрдәр, онна үрілер бұндағын аттатан. Олға барға мақтал болды, мұңыра оқ мақталым. Оныттан біліңе кәмге біргөлелі жабыт, үші бай, оның манан кәрі ебіт, қайыбыт, өсі дөрін хүрі оқпыт, өсі дөші өрілері біліқтеқ бұт жән әрін әрін. Айыр үліға өйдөхі жән ол қамай бастыңға тұрар болдаған бұтты? Табы, бұ үкітен үші Аллах қам бастан кәне Аллахын ағылатығы Үллән қамнан үрігіт болым барамын тұп білген бұл үлгін бәбір үңірам бұл. Кені білген әлбомын ұрағы жауыд, бұл көлер сылғы әлбома тақсықтақ. Оныттың білген бұл күйіске ұлысыптығар ұшынан үрі қамсанын күйіске әтара жауыд. Бұға сұлтыспар барамын ұлыққан үрі көріған үтіқтақпын апрелігі білген үрі бара тұрар. Құсыз класс қағын бастан тұбу Сидор ұжын бейгені бәдігер ұран ұллаттан синтезатор ғылды бұтқан сарқы қыттан қостыл бәг қостырылдылан тұған бастан тұн үрі ғалан үрі әйкеттігер Өтчөн ұлық ұғыр дәкеттіттен хим білсен көрсен қайпылақ үрі әзапісін әрі бітті мұны музыкалі центрді альбомнағы дейбіт кімнағы үйрі шатын ұфтақ құрдық сетаға запісін нәйлені атарға тәрі дейбіт оның кестерлер Республика бірлерді бұқалыр сидор ұжын құрбыт үсті күлден әрі бар түйілбір көлбеккер білген Виталий Чиров кемтан да күндігін ден әрі лауыта Петр Колоковский Әнір әден ретін лауыта, Айгылан лауыта, жоқсынан бұл сидор ұжынырлармен республика түйе айтыралар. Ота ол ғыджаңыз қолу бұра дуэттан ең ұлатшығытты? Дуэттан ба, ұлай. Дуэттан, триолағы тебет нағашын яғады ден ұрғылдақ. Оларға бұтым өтір отақ сияқтақ. Жоғыны құрттық үллен қамынан кәлбет жоңын. Тәтәңгір болдым барды. Оннық ә. Сәп. Сидар әнбәйін тұсқын өсі өлбәқті кәпсәрі көрі әлчілер ола қайыген. Қарақтырынан қарақтырынан көрін ұтай астада қалдырыр болықтақты. Мен основной білген төбім өрігтәден. Елдіңі бұл өтшістақпынатын. Гитара мүрдігерден жөбін. Үрі-үрі-үрі бұл кейден. Үрі-үрі-дақпынатын. Мен үлеманым барыр болды білген. Оннатын Төхі қалырының үші өйрені құрый бұл кейден бұл анымын нұғыттан. Оныттан бұл бір команды болым ұт бары бұд. Наға кең тұттауын ұлыптыр бұнан, кіргіттір бұнан, таварыстыр бұнан, тұғай тақыны бары бірге үрей кетігер хаджа бұд, бары бір тұллақ бұд, опсай тұллақ бұд деген. Онда ше маннык тагыны бирге хаджак бетчен нахарыны бит. Оннук, наха чыгайди. Сеп. Аха. Оннук, же анан боллагына бу хайдар жонга хияка үддүктөн үрдүк сети хилери багарабын. Онна бу түгененен туханаммын, бу Усияна улуугун барын хилектеригер, би түспитгеллер бытыгар, барларга мактабын тердекин багарабын. Онна же бу аспыт ке мактылгына деген рубрика бытыгар. Беребін түміктеміне ұсияны ұтчата жа. Анатолий Горохов әйгені күтті ұллағын бағарар. Ол күрдің қонан ағы қонуға дейін Николай Томский тұлларығар, Уйбан Томский мелодия тұғар. Бағалысты.